mais tosengaki na bandeko na biso ba journalistes batia yango na Lingala. Kaka mpe na esika wana, Papa Mfumu a Nlongo ayaki ko détailler makasi ndenge nini balamusaki ndako ya Mama Mwilu et pourquoi. Donc, ezaleli wana, bapapa bango nyonso mibale bazalaki na Papa Dialungana na Papa Diangienda, âge ya 7 ans na 5 ans, balamusi ndako ya mama na bango, Mama Mwilu. Nde ndakisa ya malamu na biso ba jeunes, ndenge tozali kokola. Presse, topesi bino nzela. Muna nkumbu a Se ye Mwana ye Mwanda Velela. Ka tukala ko te mambu ma ndako. Bonso mvovelenge mu nsuka bu tulweki. Yambula nkumbu a Nzambi ya zituswa. Kadi babengi bakutuzolanga. Babingi mpe ka bakutuzola ko. Muna vangu dieno dia mbote mbote di lwavengi. Tuka lumbu kina lwawidi nsangu vo mbe mbote kiangani accident kasadidi. Babengi nsatu a dia nkatu. Wele leka ku mfulu kansi tolo nkatu. Mu diambu dia nkiami, ndiona luzolanga. Wana vo i se. Luwidi vo menga ma yandi mabungukidi mpasi. Fukama kwa Tata Nzambi, nsuka, mwini, nkokela, kwa konso kale ntangu nkutu. Ka lusidi kuvilakana ko muna bisambu bieno. Buna bisambu bieno mpe biwakane kwa Mfumu, Mfumu i diadu kaganine moko. Mbuta kabakidi lusalusu, luna kizi lwakila diaka ku kasadilanga. Bampangi, nitu i ma kimosi kia mutindu a nkaka. Nitu isimbwanga mu ma bitatu: mwanda, menga ye nitu, ye maza. Bio bia bitatu vo bikondolo, nitu ka ina diaka mfunu ko. Mwanda, menga ye maza. Bio bisimbidi nitu. Mu mona nitu a mbuta kiangani, mona nitu a tata Luidi, c'est vrai mpasi. Bantu bawonsono, surtout ntangu yi mindele mu kiana vo mamingi mita kutulwakila, muna bakwizi tala ka balendi kwikila ko vo, muna makina mwakala bantu balembo ganguka. Mu mona vo mbe, oui, bantu bakala muna ka bafwa ko, ka bakwikila ko. Buna bata kwizi baka photo, mundele na nki? Diakala si mbandu. Konso mundele kaka yandi vo, ah, c'est un miracle. Konso mundele kaka, non, c'est un miracle. Ce n'est pas possible. Bu bakwenda tala mbuta kiangani bu bamona, mpila bosi bu kenda batala tata Luidi. Kadi batata Kinyuka, bankaka Johnny. Ye bankaka bo bakala muna. Bu kena vo ka babaka ku ko. Si ka mpasi beni ko, kansi kwa baba baki ku, mu bamona non, bawu, ce n'est pas possible que bafweti zinga diaka. Kansi, diambu dina nkia diambu difweti kutusonga? Mayindu mele ko dwe ku ye ku ye ku ye ku ye ku. Kiesi kieto mona vo bavutukidi ku Yerusalemi. Nana nitu yakini mabibi. Surtout mputa ya ntu. Mputa yina, si ya lulomba beno lukala ko, ka lufweti ku ntangu zawonso lwangokesa, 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 ka mbote ko. Kadi mputa ntu nswaswani kala. Mputa yina luta mona na ntu, Va nda yalwaka. Buna ka tulendi zolo ko, ba docteur ka bazolele ko vo, ntangu zawonsono, wizidi, kumvwanda, yomeka, lugogisa, lugogisa, ve. Lufwete kungana fioti. Ka twena ti ntangu tukalanga repos ko. Kansi nga mbote fioti, lwalenda kunyindula vo ntangu zankaka lufweni kuna kutokanasa ko. Mama mpamba lwele leta, bosi kazola funga, kazola wa bo bwingi bwingi, abe menga si mafweti na diata bo ntinu ntinu, tanu papa. Kadi zaba vo mbele wuma yena gosi. Bubu menga makwene wana lwaka gana, ale. Mele teka ningama. Mafweti sosa nzila yina mafweti yokela. E bu wuma gana, kena diaka buna bwakizi kadilanga ko. Buna menga si mafweti zola kumvwangisa ntu. Buna bamama, batata, lukala ku yilu sinimi, dolokolo. Nga kia yizi kumfila zono ko. Kansi twamwini vo bilumbu biabingi, maka mambu si mpasi. I diadi yayizi kunsisila, twayizidi mono ye papa Kulutu. Diambu dia kwizi kumfila. Mputa ntu mpasi sa. Mono zaba tuka muna le 29 juillet 1958 yalwadila, kansi ntangu vo izifwana muna ngonda ya mai. C'est-à-dire mpasi. Ina kwandi kwa mikaka. Mu songa vo vraiment mpasi sa. Papa nkuluntu walwala mu ntu. Mono yalwala mu ntu. Tata mfumu a mbanza mu ntu. Oh. Nkia mangu diaka kio. Bamama ye batata, tukala kaka ye kiesi. Muna wau kena vo lumwini, wiza vutuka diaka, mu simba e salu kiani, kansi lungane moko. Lungane moko. Ka luseko nde yandi kaka fweti simba, ntangu zawonsono, ikana teka wo yingi nkatu. Bisalu bia nkaka ka lungane moko. Vo kafweti kwenda nzaki nzaki, par exemple, wuma le. Kwendela mu nzaki, mu malu, bien ngatu bila musika koka nga tomboka. Ntangu zazingi, ve. Kadi fulu muni bu kidiata nzaki nzaki, menga mpe mafweti diata nzaki nzaki. Alors, bakisi lwakana wuma gana, allez. Bubu arrêt. Bubu masadu ntinu ntinu yayingi, eh bien, bubu menga malendi yoka diaka, alors mafweti kunganga mpasi diaka. Diodio bamama, batata, dodokolo, luteza kuntindisa maka mambu. Mpila mosi buna bu lukutuzolelanga. Konso mono bikala ku mfulu, ku Kinshasa, bela ita bela kansi. Widikila kaka ko, muntu mpasi zena yandi, widikila mbuta Mikala, nani baka kaka papa. Kansi bena baka papa. Mono mpe nitu mbote yandi ku mfulu ngiena. Kansi mfwete kaka sikama ngina sadisa mpangi ame. Pourquoi? Kadi mpasi zena yandi. I diadi dio mbuta baka tunga kudi nkalu ko vo, kalendi kulusadisa ko kansi utu luteza kuntindisa fioti. Mbote nitu ani vo ivutukila mono wikalanga, eh bien. Se kana sadi mpila mosi bu kasadilanga. Nga wunu nitu kena mbote mbote ntete ko. Salu ka tuyoyele kio ko. Ka tulendi singa yoya ko. Kansi vo tutari kululomba, diambu diakaka muteza kuntanina. Muna zola kuna kukalanga yeno mu beto. Luteza kuntanina. Ku Kinshasa, mbuta Mario yandi kezi mu boloko. C'est vrai, bana ba chorale, bi chorale biabio bia Kinshasa. Ya kezi biavananga luve, balwaka kuna bamonana. Kansi bakwenda basadi sala salu kiau, yandi bu kakwiza kubakayisa. Lenda kubasonga mamolu matatu, allez. Vwendi, bana ba chorale bavutukidi. Damana kia ami twakezi sambila ntangu yina. Tuka kina kaya lwakila Kinshasa. Sabala ntete twakala sévère ya saka kansi utu. Bantu bafweti kwenda kaka. Buna beto kwata, eh bien, Wiza vutukila kisalu kiani, ngonda zole boloko kazidi ta yandi kibeni. Ah, munu ke yuko buku. Kansi bu tutali nitu, kanga kaka ntima. Vana pa kaka kenge ntima. Te ye zono, zuzi kia lumingu lumbu kia ntete bamona ku Kinshasa. Mu sa vo beto bawonsono bu tukutakananga ku centre d'accueil, mu ntungula zinzo zeto. Eh ben, zuzi kia lumingu bamona nkangu wawonsono wa Kinshasa. Tasi kina kayizi kotela ku Kinshasa le 29 septembre. Bobo beno diaka zono kwa lwamweni, ou bien nsuka kwani, kadi makabu kutolo ko babwanu kunungu, nsuka kwani lumweni, ou bien ntangu mpe lumweni. Lutulunda. Beto mpe twalulunda. Ku Yelusalemi, ka tuvilakanengi ko, kadi nkia mbanza yi tuvwanda. Bamama dina ka tulenda yambula ko. Ndonga yayingi ya nza ya mvimba ikululwakila. Ndonga ya nza ya mvimba si yalulwakila. Mindele miawonso mina mizi kotakala mu nzo a Nzambi, buna utanga mambu ma basonekene mu zayisa mu nsi ya mvimba vo c'est vrai, salu tuna mona ku Nkamba. Ka tulendi kwikila ko vo muntu a ndombe lenda sala salu kia mpila yina. Nzo itadidi Nzambi. Nzo ya Nzambi. Muna ntangu yi, muna mvu ntanu tutungidi yo. Bantu bawonso bamwini vo tata Mwanda kwa beto kakala. Ka beto tuvwidi nzo. Tukalanga batatu ka ye tata Mwanda. Mbadi bambuta bo batutele kingana vo, mbe batote bikela kwanda batuka, beno ka luzola dio ko. Kansi, luzaba vo bantu basidi futa ticket. Mbongo zazingi kwa kakwiza ku Yelusalemi, muntu nduna mu sala dépense yina, diambu kazebi. Mbote bu kakwiza kuku kizibwana, beto tukalanga kuku e nswaswani. Vo nswaswani nkatu, yani wele ye keti keti. Ana kazeyi kena wazikuka ko muna nsamu a Nzambi, muntu nduna si kena tama sakuba. Yalutelanga lumbu kia nkaka kuku mbanza. Mwana nkento wizidi kuku, bon. Nki kata mwene mpasi, nsansi. Kansi muntu ukala mu mbanza, unsongelele vo, tima kwani ntie uwanwa. Ayaya. Mwana nkento nduna wabaka e mbandu ya mbi. Yabaka e nti, kuku Yelusalemi moni yabaka e nti, mbote kutu yafwa. Kansi ka mu nwa nti ko. Nge mpe ukala ku mbanza, fwete kuntela mpe yabaka e nti. Mwana nkento kalwaka kuna gata diani, watoma dia ta vo, eh bien, ngunza muna yani nsi. Bakumonanga kima kia mpamba. Tala bu bantela, yabaka e nti, yamina nsansi. E maza menena, e ntoto wenena, buna nki diaka, mfwete kuna sosela e nti. Malgré ngudi yina walomba nlemvo, kansi diambu dina mama nduna wayenda nati kuna nsi yani. Diatoma kase sengele. Diadi kwa konso diambu vova pesa dio. Kadi bazebi vo ngeye i ntemo. Wamana songa e tombe kwa muntu. Nge tulenda ta vo nti ka diamwani ko, kansi muna wau tuzebi nti nki. Batelanga mu Lingala bikilakila. Dimonekene vo, kamata nzete, natukisa yango, et puis sima na yango, nde namela. Diambu dina diakase sengele kwa ngudi yina. Kuna gata dia vraiment, diaganga mpasi. I diadi tulwenga. Kwa konso ndiona tukidi mu nsi za nda. Wizi tala ngeye, tomese mavangu maku. Ana no nkatu, si kabaka e mbandu ya mbi. Bubu mama nduna kakala wazikuka kwa. Ngo wena tomena tene, mono tala ntie, boko kuna ntie, kuna Nkamba ntie bagananga kuna. Or que nkatu. Muntu mosi waganga dio, E be dieka kuna Nkamba nti bagananga. Or que muntu mosi wagana wo. Bu kina vo ku kakalanga, diambu dina dia tesi masakuba. Kansi bantelele vo, kubadika nungatu bakala ku Nkamba zulu dia zibuka. Bamama, batata, tulwenga. Di uvanga teka dia peza. Di uvova teka dia peza. Mindele mita zinga yami ku centre. Bantu bana ba observateur. Bantu bana kwa konso di uvanga, kafweti tala. Kwa konso di uvova, kafweti toma fimpa, nki vovele dia muna mpila yina. Kizolele ko mbe banata e mbandu ya sa vo, ka bau bavova ko mfumu, mfumu, bakota muna kimfumu kia mazulu, kansi bau bana bavanganga zolo la mfumu. Kizolele ko bantu bakinona kina kia mbi. Ndio ka bau, wa Simon Kimbangu bwabu, wa Simon Kimbangu, e ka bau beni mavangu mau mambi. Diadio tukeba. Bubu nkangu wawingi kululwakila. Wuni kiki, twena le 3 décembre. Bantu ba mpila mu mpila mu mpila mu mpila batuka mu nza ya mvimba. Ki batomboka ku Yerusalemi. Bon, bankaka si balomba, ah, mono utu mundele kwa kansi kuyivwana. E keti bwele kuntela, beno kono nganga inkete. Kizolele ko ndombe bakwiza, bon, bamwini vo beto tu minkwikizi. Kansi bana fi ntangu ntangu, kinkwikizi nkatu diaka. Hey, hey, ya. Mpasi. Kadi bawu luvuluzu bakwiza tombi. Bu kena vo maka mambu ka tumona mo ko. Ku centre tuvwidi mundele mosi. Mundele wuna, konso babokolwanga vo mu français, le comte. Babokolwanga vo le comte, bantu bazala ye ntaku. Kinshasa koko ni kakwiza, nkumbu a ntandu kala wo kizidi Kinshasa. Kansi nkumbu a nzole wo tumonane. Bubu kavwendi ku centre, bu kata tala, mo maya mawonso mita gangula bankaka, bu katala muntu wizidi wena mpasi, taba taba Nzambi sadisi, bu katadidi, mundele wuna yani vo, ah, nzetele mu nza ya mvimba. Kansi, ndembakana bwana bantu bakalamba do beno. Ntangu aleka bifwana, bu kata mona bantu bata kwizi fukama bu baka nsambu. Oh. Yandi tala kaka tala. Bu kazola kwenda, mono ngele leka, tuwanane kiambote, ndaleka kiambote. Kenge ntima, kenge ntima. Ah, lumbu kiakaka ndo kansi bubu bawu kubagananga nsambu. Nga mono kifweni zo ko. Ah. Mono mvutu yagana, mono tata walomba wavewa, wadodela wazulwa. Bawu, di bakubagananga nsambu, dia muna nkiami. Yi tukalanga yau ntangu zawonso bazebi nsasa diamu. Yandi kwa konso muntu longwa kuni mpe kalongwa. Bu mu mono mpe kilendi kuna leka ko vo kungeni nsambu. Biagana nsambu, si yamona vo bantu batwa kala. Ah, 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 ah. Bampangi, kadi mono ka faute ya bawu ko. Ah, mbuta yigeni, mundele mpila yu, mvwama mpila yu, ugeni nsambu. Ah. Diambu dina leleka ye bantu bana. E zono bu tuzola kwiza, mono ngele ku Nkamba. Yani bu nkialu buvutuka mono mbazi kia tatu. Ah, ka mono mbazi kia tatu ngele ku Ngemena, mu suka ikwenda. Mono ka diambu ndeno kiambote, tuganene kiambote. I kansi wizidi. I mono kibaki nsambu. Mbi gani nsambu za mono zina mpasi yakala ye ngolo zina zikwendela yami kuna, mana mekwendela matoma. Biangeni nsambu, bo batukezi o ndambu. Ikene vo ka bisidi bundu kumana bo diyembela letela ko si batalanga. E bu yani muntu ndu bazebi nkwa ntaku. Kansi wizidi kwani kabaka nsambu zani. Bu babakezi o ndambu nde. Mbadi buna sasala diba. Mona mutela kwa mungene baba tabarika ntabu kitabu mono ko. Kini kia maba tata. Ngudi zami, mase mami. Bantu babingi si balulwakila. Ndonga yayingi si yalulwakila. Mavangu ma beto babaka. Beto ba minkwikisi bawonso tufweti kala mu twinu mosi. Vangu dieto dimosi. Mvwandulu eto, mpova zeto, ndekulu eto, ndiatulu eto yawonsono. Beto bawonso tufweti kala mu twinu mosi. Ka tukadi ngindu zole ko. Bubu, tuka yayizila ku yita kulutangisa minsiku. Bu twatula tadi, enfin, bu twayantika nzo a Nzambi le 4 juillet 1976. Bu twatula tadi dia nzo a Nzambi, ou bien ntangu twabatika tima e fondation. Yabonga diambu yatula, mvu wa mvimba twasambila. Kansi bubu twabatika e sambu ki tusambanga. Tuka mvu wa mpila yina twayantikila sambu kina, te wunu ke kini sambulwa. Pourquoi? Mawonsono mvu wa mvimba tukwizi masadila. Kansi didi bubu, sambu kikieka kia nkolo londo. Ka tulendi visa nsasa diambu ko. I diadi dio sambu kina lufweti kia sambila te vana va mono kibeni kulutenda sulu tufokoleno. Diambu dina gana. Ngwidikilanga kuna nsuka ndio, bankaka bakini muna mpasi, bakini diatu ko bantu bankaka. Nsamu una gana. Muntu a ndombe kwe twatuka. Muntu a ndombe kwe twatuka. Kwa konso kima, mundele katusadila beto mbasu tulenda. Bimfwana na kiti kiami, kulendi kumona ko ngina tadi bantu bena mu nsi. Meso mamo zulu zulu. Diambu dia nki? Mama mingi makumpalangananga. Bu itatala mambu makutulwakila ku ntwala. Mumu nga kilendi zola kuma kaka ni fikieta fifioti mu nzo yiyi. Bu twata vo tutulene nzo yi biti. Nzo yawonso fweti zala yi biti. Bosi mbaluwa, bubu tukana woyi, mambu mafweti mawakana. Kansi aussi longtemps parties vides zakini zazingi, twakini kaka muna mpasi. Vo tudi tula biti, mu mawonsono, mu ditula mawonso menetu nsatu, allez. Mazu, kulendi mawa diaka mpila mosi twawila ntangu mpila yi ko. Bu ita vova, nga ndinga mane lufweti wa beno bawonsono mbote mbote. Kansi bifulu bia sadila bingi, eh bien, mwa ilufweti mawila, mambu mata vuvuka nkatu. Fimvula fiofio tubu finoko, wo, ku zulu koko. Yamana kia mankaka makondolo. Or que nzo yayi twakisana. Vo tufweti ya kubika, mpila mosi muna bu tukubikilanga nitu zeto. Kansi, te wunu kiaki, mpasi kaka zakini yeto, yamana kia maka tuvisi detu ko. Ngeye ndombe yidikidi salu kia mpila yi. Ngeye vwidi kio kanima. Dingalala, monsieur le comte, sikiza kuku. E mbanzi fulu kwani kia kata vwanda, kansi yani mwini vo paradis terrestre. Jardin Eden. Kuna kulembo nwananga e bantu. Kulembo fingananga e bantu. Kulendi wa mambu mpamba mpamba ko. Yani ndo, oh, mono tasi wutukila mbasi kota fulu kia mpila yi Jardin Eden. Eka kio kakwizi kota mu nzo yi. Kizebi ko. Mutindu kiesi kikala yani. Ka beto tuvwidi, keti bwe tuyindula. Ku Kinshasa ita toma tokanesa e bantu mu diambu dia ntungulu. Kansi bu tumwini muntu ankaka fweti kututungila nkatu. Beto muna kileke kieto ye mbuta kiangani, Twatunga nzo ya mama. Mu diambu dia nki ami, nzo yina itulwakila na Ngombe Kinsuka, kina kitwa vaikiso, mu Munkamba, twele ku Ngungu. Bubu Nzambi tele kaka vo mama Mwilu kalendi kwenda mu ntandu ko. Eh bien, dina dia vuvuka kwa Nzambi, tata yani vo, mono nkomene nkonko, bonso buna buzolelenge Nzambi, buna mpe divangamana. C'est vrai. Relégation itwa kala na Ngombe Kinsuka, mpasi yakala. Bubu tumwini vo nzo ya mama, eh bien, nianga yudi fusa, noka, noka, noka ku sentu, eh bien, ye ngwangwa diaka, ye mbasa, biawonso biudi fusa, bisotoka kwani mu nzo. Mono ntangu yina yakala mvu 5, mbuta yangani mvu 7. Eh bien, bubu, nzo ya mama ibatikidi bwa. Kwa konso utumwinanga nzo za beto kwata, kututude nludi e bubu. Bon, ibibaka bibiole we ndambu ndambu. Bubu mwangu wawonso udi fusa. Mwangu utolokele. Ka mama ndo nsiku kalendi kwenda kuna ntu a ntumbu ko. Bubu, mbuta yangani mwana fioti. E mono mwana fioti. Nkia diambu sale na ganga. Nsiku muntu kutu sadisa na Ngombe. Nsiku. Buna bu twamona, ntangu ingana no mvula ibwidi. Eh bien, mama zolele vo, yani kabwala kwani mpasi utu, mono ye mbuta yangani ka tubodi ko. Ka beto bu tuta mona vo, mbote beto twabola ko, tukansi mama kabodi ko. Bu tukwenda na konko kia nzo. Eh bien, mama bu katule teya, beto kawazonge nkuni, tukotele kuna nsi ya fulu kina. Buna dimonekene vo, mbote twazenge bitumbwa. Twayina zenge bitungwa mari kuna Mankasa. Tutezele tombola. E bubu tumwini vraiment fulu kia ndeka nkatu diaka. Dimonekene vo tupeze nzo. Kansi mu peze nzo, ka tuzebi to ko tubwe bapezela nzo ko. Kansi bu tutala, bu tukwenda tala nzo zankaka zakala, tule tungu kuna, tule tungu kuku. Tule tungu, tule kuku. E bubu e, mu tula kibeni mu mesure mia mbote ka twalenda ko. Est-ce que kuna kata bantu ba mbote ka bakala ko? Babingi bakala batuzolele. Kansi nsiku, muntu bana katela magana yena mama Mwilu, basiri kunyola mu Nkamba. Bubu, allez, tumwene ka vo tutime bulu. Bongele tanzi, tudi zokone bulu. Kunanga, tudi, yani zenga kuna le, wizi tula. Utatala nzo yatekama. Buna tata ni mwesi tata Mpukuta. Se dia Bankwezi Davidi. Ku Mbakidioko. Dia Bankwezi Nsimba. Eh bien, bubu, yani bu katuka ku mfita kazi tala buna yandi a kiadi Nzambi. Badi beto tukondolo, yandi bamana kungonda ntondele. Nga mfweti kaka yapeza mpe nzo yo. Abe wizidi yale. Widi kutuyidikila ntinu ntinu. Tulendele landa muna bu katusongelela. Bantu bamwini bizi kumfunda kwa mundele. Ale bizi kunyakasa bana ntangu mpila yiyo. Tombolo nge wele tula, kuzebe ko vo nsiku. Nge wele tula. Wele yidikila bantu bana lufulu batungilanga nzo. Mbe nsiku. Yandi, en tout cas, bawu bana ba fioti, ka balendi sa ko, pourquoi? Mama mwana nkento, bana ba nkento ka batunga nzo ko. Kansi bubu muna ngile sarisa, luganga onso bu luzole, mu ntandu lufila, kila ka ntondele. Kadi kisadi salu kia mbi ko, salu kia mbote nsadidi. Madame Makalamu yandi vo, c'est vrai, raison yaku. I mvutula bavutula tata Mpukuta kansi utumankanikini. Mpasi vo katungila beto nzo ko. Mama, tata, Ngeye wakalukunwa. E nkumbu a Simoni Kimbangu tuko iko. Buna wo e nkumbu ina relégué. Kansi simbinini nkumbu mpila yina. Wunu kiaki nza ya mvimba, konso bu katele dieni kibeni. Nza ya mvimba. Kwe kuna ukwenda muna utende muna kimbanguiste. Eh bien, bantu bafweti kwizi kuzala o ndambu mpasi bazaba. Batoma zaba lusansu. I diadi lusansu lwa tata, mfulu lwena. Zuzi ya mwana mwana Nkwezi Davidi, kumbaki diambu ku mpangi ndo wa nkento wa mono. Mwana no yenda mu ntandu. Bu kalwaka mu ntandu, bon. Kuna bwana kana bantu bata sambila. Nkia dibundu? O, dibundu dia tata Simoni Kimbangu. Yandi, ah, dibundu dia tata Simoni Kimbangu. E mfumu eno nani? Bu kate nkumbu mono. Yandi, isi. Mbe nduna, nkento ani tata mwasi. Ye se dia mono, ye nkento a papa, mbuta nleke benena. Donc, mono e, mwana papa. Aïe, aïe, aïe. Batoma kuna sosa e biti bi balunda mu nzo. Batoma yala mavunga nza vwanda. Yandi wongo bakidi. Non, non, non. Mbe bu tumwini nge ye bubu si tuwe lusansu lwa papa, ka kwenda ngani mu nzo a Nzambi. Mwini mambu mana tukini. Wele toma kiteka. Nge bu tele vo, nge yu mwana papa, ndo kieleka muna mwana ame. Oh. Nza kututele lusansu lwa dibundu. C'est-à-dire, bubu e menene. Momo ka kuna wengi, i momo kateza kavova vana. C'est-à-dire, nsala zibudidi, bamwini vo yambula bangana. E bima bia mpila bangana. Nki bina mfuka. Yandi, bu katuka mpe kuna ndo, ah, papa. C'est vrai. Mono muntu, yayele bakama. E mu bweyi? E mbe mu ntandu yayenda papa. Kansi yayenda kuna, tala kuna nsi yina yenda kansi. Ngele bwa ngonso beto yele yo kingi. Dibundu dia tata Simon Kimbangu. E bu kuna kutoleka, ngele mwana mwana ya mulenge na, ngele kisonga. Ayaya. Tata mwasi, mwasi ya papa. Buna mono i mwana papa kibeni. Bu bangiwule lusansu lwa dibundu, ntukuti. Kadi babongele mbombo ta kiti batudidi. E bu mono, sambu kikwendanga mu kio ko. Ndendele ta mu dibundu moko ame ngena kadi se diame ngudi ame si dibundu mono, mwana mono. Ka mu diambu dia babolo ko muna uvulukila. Buna mambu ma mpila na babangiwula. C'est-à-dire maka mambu mono, ntangu yokele, ntangu kakamba se luzingudile. Dembe na kiami kizebe mi dio ko. I diadi bamama, lusansu lwa tata, mfunu lwena, beno lukala ku Yerusalemi. Kadi bilumbu bilanda, vraiment, ndonga kululwakila. Nzo bi tuta tunga. Nzo tuta tunga, kuna kwenda ku Kinshasa, kulendi kwikila ko nzo zina za beto. Tuka yatukila kuku, yakatuka kuku mu le 9 juin. Tuka le 11 juin yina vwandila na nganda gana te ye wunu kiki. Ana nganda kwa mikala, mwino wa mvimba. Diambu dia salu kia mana. Ka bu kuna bwana mpe vraiment kiesi kifweti kubaka kaka. Kukwikila ko vo nzo zina za beto kwa tutungidi zo. E ba jeunes lumbu ya konso nsalanga unsinsani. Tuka ngena ya na nganda. Tuka kena twakadila kuku. Bawu salanga nsinsani ya mpasi vo nzo zo zamana kaka. Nkangu wiza. Beno ku Yerusalemi. Ndonga yayingi kululwakila. E bubu mutomboka kuna mu sala nzo yoyo tuta sala koko mpasi fioti. Or que bantu mu visa bena keti kwetu wekena. Mbazi kinanga bu lwanda tala, amono kuko mileka, mbalu kunlekese geyi. Mbalu kunlekese geyi, batata, bamama. Kwa beno bakwiza, kweyi baleka. E beto mpe ka tuzolanga kaba makiambi kwa muntu ko. Bubu bantu bana kwe baleka. I diadi tusikama twatoma simba e salu. Tumaniseno kia nzaki nzaki. Mono bu ita papila ko Kinshasa koko. Nsidi vuvu wa fioti ko sidi. Nzo zina si zamana. Nana bima bibingi bikondolo mona kansi volonté na yeto. Twalombele lusalusu mu zi région. Beno diaka bazayi lusalusu lwalombele. Kalombele beto. Beto, o ntu ntele, vo te wunu kiki beto ka tuyidiki ntete diambu ko. Diambu dia bisalu biabingi tuta sala. Kansi bubu, nzeye vo salu kia beto si kidimina, vo si tukwiza manisa nzo yi ya kuku. Tukubama, twatambula bantu bana. Tubasonge vangu dia mbote. Dia mbi, kuna kamona mosi Yerusalemi tada sadila, en tout cas kwa kwenda wele sakisa. Kadi mbongo mbi yo ilutanga yima. Wele kwenda nguba kansi, e surtout beto ku plateau de Bateke, e bititi bila kwenda keti we kwe vona bitukanga. Buna lukune nguba, e mbazi lukuzi bwana, kani kutu nguba kulene mona ko. Bititi biteka wamena. Donc, mbongo mbi yima mpasi. I diau ka lusani ndio abe, ka tuzebi o muntu wayidikidi diambu dina. E muntu yidikidi diambu dina, diele baka mu ndambu ye ndambu. E tala tubavovele. E tala kuna Yerusalemi bagangilanga. Mbongo yina yimini ntinu ntinu. I diau bamama, batata ku Yerusalemi, tusongeno mbandu. Tusongeno mbandu. Mpova zeto. Mpova zeto, mavangu meto, kalulu kieto, tupeza kio. Ngana no nkatu, ay, ay. Bantu si bena sumuka. Ana kena kina nkamba te. Kasi mama wana, nazala kumona mpasi. Nazalaka na dysenterie. Kasi nasengi ye abondela ngai, oh te, kenda kamata nzete boye, tuta yango, mela. Ah, na Nkamba. Muntu moko kasalaki yango, kasi ekumi kuna, mbuka na bango mobimba, baoyibi kabwana. Kasi réponse bango bapesaki ndo, hey, tolanda bato wana te. Yo omonaka te, bato bazalaki na Nkolo Yesu. Est-ce que bango banso bazalaki tii lelo, bango bazali bato ya ngumba, balingaka ye te. Donc, biso mpe tolanda wana te. Diambu dina dia dinene, lumosi wana wanga di. Diadi tukeba. Yambala Tata Nzambi, Mfumu Yesu Tata Mwanda, kazituswa. Muna mawonso mana matuta mona muna bilumbu bibi. Nga Nkamba. Bawu bakutu kututala, e keti nkia valeur bamona mu mbanza yi, e bu beto nkia valeur tumona. I gana ene, e kiuvu kia ngeye tata, kiuvu kia ngeye mama. Bwe mwinanga ntoto wa Nkamba utelamane. Sivi monanga bikwiza kuko ale. Bantu mu sambu kansi bantu muna ndambu ndambu. Oh, akabana nki tukwizila ko. Nzo ya Nzambi yafwana ko ni yenina. Mwana bu kadila kayakisa na nganda, ali kuza vutuka ko. Kansi buna kwenda ulenda manana, nta kuza kampe wele koko. Mono sivi mwina dio diambu dina. Bamama, batata, ale, ku Yerusalemi, tukala vangu dia mbote. Mbote kiangani ndwando, tuzi kunsisa. Diambu lwakala yani, mpila mosi muna bu lukadilanga yani, bubu luteza kuntanina, diambu dia kimbevo ke tomene timana ko. I momo makizi ya muna nkumbu a Se, Mwana, Mwanda Velela. Nkamba oye! Kikongo makasi. Ope tokola ndi ndambu.